Malɛ mi gɔaa, malɛ mi gɔaa yɛn nuɔrɛ, Basil Music, ŋän dee mɔ run den tɔn dup kä motivation and awareness, Monday kä kɔkä America mɛ. Mɛ wi̱i̱ bɛ rɛc, mucä kɛ thɔm mɛ wi̱i̱ bɛ rɛc, ji̱ ram mɛ bi kɔn ben ɔ. Bi ŋä muc kɛ thɔm ɛ Monday ŋa̱c ɛ lät na diaal kä Australia. Ba wa kä Australia kɛ cäŋ däär kä Australia. Nɛnɛ kä yɛn ji̱ Australia. Rɔ dee wä muɛŋ kɛ thɔm ɛ di̱i̱t yɛn ji̱ Australia. Ɛ mani yɛn ji̱ Europe diɛ wä jɛ wäär mɛ wɛ bakä kä yɛ. Mucä ŋä kɛ thɔm sweet. Sweet bi mal mɛ di̱i̱t mal mɛ gɔaa lɔŋ. Mucä ŋä kɛ thɔm, mucä ŋä kɛ thɔm. Tanɛ kɛ news nyin gɔwal ti nyin ŋuan, ti bä lat. And all of them, tha̱a̱ŋkiɛn kɛ future bi lɛ guɛy lɛɛr. Mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa sweet bi. Tha̱a̱ŋkiɛn kɛ future bi kɛ lɛ guɛy lɛɛr, in tha̱a̱ŋkiɛn bi kɛ liŋ kɛ ɣöö cikɛ tuɔɔk. Rɛy lɔkä, nɛ kueer ci kueer kɛ na, nɛ panɛ jɛ, kɛnɛ panɛ ci na kueer thi̱n, cɛ thil ŋu, cɛ wä gɔaa kä tɔt. Ŋut ɛ gɔaa, ci na ti tha̱a̱ŋ nath ti ŋuan ca yiër ca ŋuk kɛn cikɛ wä kui̱ di diɛn mi kɛ wä caap ca gaat ca kɛ wuc. Ti kɔn ci duɔth bikɛ la nɛy ti tha̱a̱c kɛn duɔrɛ kɛn, but nɛy ti ŋuan, kä gaat lɔkä ti kɔn tekɛ köpɛ ca ŋa̱c kɛn wä nɛnɛ, ɛn kumɛ tɛkɛ plan kä wä tɛkɛ tension kä wä bɛ dɔŋ bɛ kɛ bɛ nä, kɛnɛ gaat. Ca ŋa̱c na nɔnɔ, ci gaat lɔkä cikɛ nen kä duŋ Nasir, kä cikɛ nen kä duŋ rɛy lɔkä min dee diɛn, kä cikɛ nen kä Pangak, kä cikɛ nen kä Bentiu. Na gaat nuɔri cikɛ nen kä diaal, gaat lɔkä ti kɔn ti ŋut te pany na kɛn a guic, cikɛ nen kä ca thuɔ̱k ca rial kä kɛn, ci naath, ci kac kui̱. Ko̱r, ɛmɛ te na thi̱n. Ca bɛ lat ŋäc jɛ ko̱r bɛ tuɔɔk nɛy kɛ bɛ tuɔɔk yɔɔk kɛ bɛ tuɔɔk run ko̱r te na thi̱n. Ta̱nɛ thi̱n ko̱r kɛ jɛ ɛn ja̱ŋ. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm. Ta̱nɛ thi̱n kɛ jɛ ɛn ko̱r ɛn ja̱ŋ. First of all, welcome to Motivation Awareness. Yɛn ɛ ti 30 ti ca ben ti. First of all, cɛ ner kä Uganda kä Kenya, mi ŋut di jɛn, ci ner kä South Sudan mi ti jɛn, kä ci ner kä Ethiopia mi ti jɛn, kɛ biɛ wä jiɛ run kɛ run waŋ run kä ji̱ kä Ethiopia, ci ner kä Europe, cɛ ner ŋuɛn diaal ti thok wath, kä Libya bia dɔŋ bi juɔm bɛ wä piny, dɔŋ bi juɔm bɛ wä piny, kɛ liɛŋ jɛ tɛ juɔm di̱i̱t mi la pen yɛ wä yiër. Bi Kuoth nuɔrä, Kuoth nuɔrä bɛ juɔm jakä wɛ piny bɛ kul te guam ŋuɔ wɛ yiër gaat maar, kä gaat kä gaat dämaar, kä nyiɛ maar, kä nyiɛ dämaar. Bɛ te guam ŋuɔ nɛ jɛ yiër. Kuoth bɛ rial kä ŋua diaal, kä kueŋni kɛ kuɔr. So yɛn bia jɛ ŋuɔ yiër, ram mi go̱o̱r ŋuɔ dee puc bɛ ŋuɔ. Mi biɛ nyɔk lär yɛ, mi ci bul a pali, cu bul a ŋän jɛ yɛ wa Libya. Mi wu jiɛn jiɛn a ŋän wa Libya, bi wu pek kä Libya. Jɛ ini ŋän wa Europe, bi cop kä Europe. Plan du mi la jɛ kɛ ji̱ pali thiec Kuoth, Kuoth mi yɛ thiec ŋän, Kuoth naŋ ni ŋä Libya, bɛ wu kuth ni kɛ Libya yi thiec. Jɛ Kuoth naŋ ni ŋä Morocco, bɛ naŋ ni kɛ Morocco yi thiec. Kuoth naŋ ni ŋä kä Tunisia, bɛ naŋ ni kɛ Tunisia yi thiec. Kuoth naŋ ni kä Uganda, bɛ naŋ ni kä Uganda yi thiec. Gua̱a̱ ci thiec jɛn gua̱a̱ naŋ kɛ ji̱ thi̱n Kuoth. Kɛ ciɛ thiec bi Kuoth peth thi̱n bi wä kä ŋun kual bi peth wä ni mɛ ŋu, kä ta̱a̱ kɛ plan, ti kɛ plan ni kä yɛ thiec Kuoth cäŋ idan. Mëë thiec kä riɛ ma thiec yɛ. Ɛn wä Kuoth aŋä wa guäth ɛmɛ ɛn ɛ gua̱a̱ distance wi̱i̱ thi̱n kä yɛ thiec ci thiec ni short distance. A ji̱n bä rɔ thiec ku lɔ nyɔk thɔŋ mi. Kä ɛn gua̱a̱ ba lɔ nyɔk lo̱c ji̱ mɔ gatdä bɛ gua̱a̱ naŋ kɛ nyaatdä. So jɛ ɛn dee luee mi yi bi ri pal i̱ jɛ yi tɛ gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n. La lar ni gua̱a̱ ni wi̱i̱ thi̱n kɛ distance. Mal mi di̱i̱t lɔŋ John Kute, mal mi gɔaa lɔŋ kä South Dakota, kuäär mal mi di̱i̱t lɔŋ. Lar ni gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n kɛ distance. Bi Kuoth ji̱ kul naŋ thi̱n. Cu la kun ni distance, cu la thi̱n, bi ti̱n, bi tɔt, bi thi̱n, bi a i̱ ka̱m mi tɔt, bi ku wi̱i̱ ŋu dee ka̱m mi tɔt, kä thi̱n ni mi tɔt ji̱n. So, jɛ dee thi̱n yɛn ɔ. A ko mi a käp ŋut a thing a news ti gɔw. A dɔŋ dee liŋ a nɛy ti ɔkiɛn ca käp, ba thing a news ti gɔw ko ca käp. Thil ram mi ciɛn a gɔ̱a̱r ŋä kä Kobɛ, a ca Kobɛ ca käp. Ŋa̱c ni jɛ ɣöö tekɛ thiek ɛ Kobɛ tekɛ kɛ 40 minute kɛ cio kɛ kam niɛn kɛ Kobɛ gua̱a̱n tekɛ thi̱n. Tekɛ 40 minute kɛ 50 minute kɛ cio. Jɛn cɛ ŋa̱c gua̱a̱n tekɛ thi̱n. Lakin rɛy Kobɛ mi cikɛ cop thi̱n ka̱a̱c ni ŋa̱c. Ku cɛ bi mɛr kɛ kɛ news ɛ tɔ. A jɛn dee lar yɛn ɔ. Wi̱i̱ yɛt jathin kä US, jɛn duɔlɛ kɛ, mi kɔ thuɔ̱k duɔlɛ kɛ, ba kɛ ka̱m raar ji̱ IO Media, and then bi dee kɛ bi nyɔl lär yɛ. Ci ni yɛ bi lär mi ka̱n a ka̱m raar ji̱ IO Media. So wa ka̱m kɔ, wa kɛ jiɔ lär jɛ bakɔ bi nyɔl lär yɛ wä cɛ wä ni wi̱i̱ yɛt. But wɛ nɛ gɔaa, ɛn wi̱i̱ yɛt kɛ ŋäcdä. Wanɛ kä news. Cia ruŋ ini ti, wanɛ kä news. News Jubɛ. Wanɛ kä news nyin Jubɛ. Wanɛ kä news nyin Uganda. Wanɛ kä news nyin Kenya. Palɛ rɔ piny gɔaa, mi rɔ kɛ galam bikɛ gɔ̱a̱r piny ti mi kɛ tuɔɔrun. Biɛ ŋa̱c a kɛ lar den tɔŋ. Mi kɛ tuɔɔrun. Biɛ ŋa̱c ca kɛ nöm nɛn a kɛ tɔŋ cɛ ŋi̱dan. Tɛkɛ ta̱t cɛrɛ. Arbiɛnä. Ti lumzina ti ca gaat ti ci jiɛɛn arbiɛn naŋ bäkɛl. Ti thiäŋ kɛ national security. Ɛn bäkɛl bi arbiɛn naŋ diɔ̱k ti thiäŋ kɛ national security bikɛ wä duɔth kä Uganda. Wä kɛ Nimule bi diɔ̱k bikɛ jiɛɛn ba wä rɛ̈n ɛ Kenya. Bikɛ jiɛɛn ba rɛ̈n ɛ Kenya. So ɛn arbiɛn naŋ diɔ̱k ɔ tɔ bi duɔth kä Uganda tɔ bɛ la la̱tdiɛn. Päli rɔ piny kä share ɛn video, very important. Share kɛ ji̱ Kenya kä share kɛ ji̱ Uganda. Arbiɛn naŋ diɔ̱k ɔ ti la̱t i̱ wëë kɛ kɛ. Arbiɛn naŋ diɔ̱k ti kɔn i̱ wä Uganda wä kɛ kɛ ɣöö ba na wä ka̱p kä Uganda. Kä teni gaat Nuɔ̱ɔ̱r ŋuan gaat Nuɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ti ca moc kɛ yio̱w. Ba ni Ulaŋ ba la̱r bä ca ba na wä ka̱p kä Uganda. Mɔ ba na ka̱p kä Uganda mɔ. Ɛn ram mɔ raan a i̱ ɣöö kɛ ji̱ ram mi la ruac ji̱ nhɔw Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ ji̱ raan wa mi kɛ ji̱ ram mi cuŋ kɛɛl Nuɔ̱ɔ̱rä mä ti kä Uganda ti rɔɔdu kɛ ɣöö ba i̱ käp ɛ ji̱ national security mä ji̱ kɛ ti kä media. Kɛ ruac kä media kä Uganda, kɛ ruac kä media. Ba ji̱ käp kä Uganda ba i̱ naŋ South Sudan ɛ mi ci ni wee kɛ ŋuan ɛ ka Nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n. Ɛ mi ci ni wee kɛ nɔ. Bɛ nɛ kä kɛn ɛ ti kɔn in jiɛc ti ŋa̱c ɛ jiɛɛn kɛ ŋa̱c jiɛc cikɛ jiɛɛn ta̱t ciɛrɛ kiɛn wä run. Jiɛc kɛ kɛ thaak dhiec wä run bakä nyin duŋ South Sudan. Cikɛ jiɛɛn ta̱t ciɛrɛ kiɛn ɛ tɔ. Cikɛ wä bi diɔ̱k bikɛ wä ciɛ inɛ bikɛ wä rɛy Uganda. Bi diɔ̱k bikɛ wä rɛy nɛ Kenya. Ji̱ Kenya ram mi te kä media kä Kenya mi la ruac kä yɛn ji̱ Kenya. Kä la luäk ɔ kɛ ruac kɛ mi ram mi ci rɔɔdɛ lɛl nɛnɛ jɔɔc jɛ mi raan a i̱ ɣöö. Ɛnɛ walɛ mɛ wä nhiam ti̱i̱r ja̱l wä kä ti̱i̱r rɔɔdu. Ba i̱ käp. Kä mä ti kä Uganda kä ji̱ raan a i̱ ɣöö kɛ ji̱ raan mä ti kä media nɛ walɛ mɛ ti̱i̱r rɔɔdu. Ca na ca kɛ ja̱ kä ɣöö ba yɛ wä ka̱pä kɛn. Ca kɛ ja̱ kä Jubɛ kä ɣöö ba yɛ wä ka̱pä kɛn. Ɛ mission mi ca lɛp raar cɛ wä. Lar ni yɛ mission mi ci threat ɛ mɔŋ threat ɛ kac. Ɛ rum a yɛ wä käp a i̱ nööŋ Jubɛ dɔ̱ŋ di ba nɛ rɛy duɔ̱p. Ba mi ral ca lär kä cikɛ wä kɛ yio̱w ti nyin ŋuan kɛ wä ca lar kɛn kɛ ji̱ Kenya, lar kɛn kɛ ji̱ Uganda. Ba na wä ka̱pä kɛn. Cɛ rɛ kɛ ciaŋ ëëdan ëë ca wä yɛt dee ka̱pä kɛn ca nyɔl länɛ kɛn wä ba tha̱a̱ŋ ji̱ a i̱ wä kɛn tha̱a̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱rä. Mi ca i̱ Nuɔ̱ɔ̱r mi moc i̱ White Army support ba i̱ wä käp ba i̱ no̱o̱ŋ. Mi moc i̱ IO support ba i̱ käp ba i̱ no̱o̱ŋ. Gua̱th da̱a̱r ɛ wä ti mi kukɛ support kɛ IO ni kɔn ŋuan kɛ jɛ lat ni IO kɛ IO ni kɔn ŋuan kɛ. Ɛn ɛ IO ti thi̱n ɔ ŋäcni jɛ ba i̱ käp ba i̱ no̱o̱ŋ Jubɛ. Mi ti kä Kenya kä ti kä Uganda cä duee ni dual lar ni jiök gaŋ rɔɔdu. Ɛ breaking news nɔnɔ kɛl cikɛ jiɛɛn wä run kɛ thaak dhiec kɛ ta̱t ciɛrɛ kiɛn wäkɛ piny kä wäkɛ tayara. Wäkɛ piny kɛ ta̱t ciɛrɛ kiɛn. Ɛ la arbiɛn ti kɔn mɔk ful ti kɔn la double cabin ni kɛn i̱ wekɛ. Nyin South Sudan. So kɛn i̱ wekɛ kɛ bi diɔ̱k bi wä diɔ̱k. Ko tekɛ naar ya kueŋ ɛ wuni kɛn ɛ wuni ti ba na nyuɔth bä ti ya kɔk yio̱w. Tiɛɛn ni rɔɔdun. Thank you John ko cie proof kä ŋa, thank you so much. Tiɛɛn ni rɔɔdun yɛn ɛ kɔn tiakä ti rɔ̱ŋ ca i̱ gɔany tɛr pa̱ny cie ŋäc kɛ dɔ̱ŋ tɛr ram ci gɔany cie ŋäc la tiɛɛn ni rɔɔdu. Ɛ tiɛɛn rɔɔdu kɛ ɣöö cu rɔ nhök ba i̱ käp. Kä cu rɔ nhök nɛ ba i̱ bɛ pär ka̱p lɔɔr ɛ kumɛ ko ba kɔn ni Uganda nɛ kɛn ba i̱ kulɛ yɛn ba i̱ kulɛ naŋ kɛ thiec yɛn. Ɛ cuɔrɛ jɛ nhɔk. Ɛ kɛl dɔ̱ŋ raan ci rɔ nhök ba käp kä raan ti rɔɔdɛ. Ɛ rɛwdɛ min dee tɛkɛ yio̱w ri a jɛ kɛ kɛmnä kä Ethiopia. Ɛ yio̱w ri a jɛ kɛ kɛmnä kä Ethiopia. Yio̱w ri a kɛ jɛ kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä bä. Ti ba gaat Nuɔ̱ɔ̱rä wä kɔ kä ba kɛ wä confuse kä ba kɛ naŋ raar kä ba kɛ naŋ kä partner kiɛn ba kɛ wä nä koc ca White Army bi jɔnyɛ kɛn. Ko dual kɛ kɛ ɣöö ŋuɛn ti kɔn te kɛ kɛm ti ca cie manä kiɛn nä bi raan mi nyuɔ̱ɔ̱r ji̱ cie nɛ kɛn ɛ cie manä bi raan luc ko̱o̱r ca go̱r kɛn. Go̱r kɛ ni ɣöö mi ci wä kɛm ba i̱ wä kɔɔk wuni kɛ kɛm bi wä bi kɛ wä jɔny. Kä mi ci kɛ jɔny ba i̱ wä nä kɛn ca gaat ti ŋuan ca käp ca kɛ naŋ. Ni ŋuan ya kɛ pɛl kɛ yio̱w kɛ jäl kɛ yio̱w ti nyin ŋuan kɛ yio̱w ca yio̱w kɛ rɔ päl ap yio̱w bir Ethiopia. Yio̱w ŋuan kɔakɛ gaat ɛ kɛn. Bɛ wä kɛm ni diaal ruac ɛ cɛ bi pek kä kɛm ni ruɔl buny na. Ɛ jɛn ɛ kukɛ lɛ jiɛn kɛ ta̱t ciɛr ni tiɛ. Ba na wä kɔk kɛn kä kumɛ yɛn ji̱ ka kumɛ liɛŋ ɛ jɛ gɔaa. Ba na wä kɔk kɛn kä bialɛ liɛŋ ɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ bialɛ. Ba na wä kɔk kɛn kä Arua kɛm ba na wä kɔk kɛn kä kɛm ni ca yio̱w ca kam kɛ wä wiaa kɔa cɛbab. Kuɛ cɛbab cikɛ bi jiɛn ba White Army jɔnyɛ kɛn. Bikɛ duɔth ni ti tɔt ti kä White Army ti kɔn te rɛ cieŋ ba ku duɔ̱c kɛn. Ca go̱r ɛ ɣöö nɛy ti kɔn bi ben ti ba na bɛ jɔnyɛ kɛn ca go̱r ɛ ŋa̱c kɛn ni White Army jɔnykɛ bäkɛ rɛc gaat wäkɛ ko̱o̱r ca ŋa̱c ɛ kɛn. Kua mɛ kɛ thäm. Ca lo̱o̱k kɛn ruac yɔ. Ca yio̱w a jäkä kɛmni. Kɛm Ethiopia a thiäŋ kɛ yio̱w. Kɛmni Ethiopia diaal ma thar pa̱a̱m ca kɛ thiäŋ kɛ ŋuan ti te yio̱w. Kɔakɛ kɛ ma nyier, kɔakɛ kɛ ma man, kɔakɛ kɛ ma gaat, kɔakɛ kɛ ma ŋuan ɛ wun ɛ bi na wä ko̱o̱r, bi na rɔ mar ja̱ŋ. Nɔnɔ ca lat ɛ ja̱ŋ. Kukɛ la bäkɛ duɔ̱ɔ̱p kä ɣöö kɔn ɛ kɔn ji̱ IO. Bi liɛŋɛ jɛ gɔaa mi la mɛɛt kɛ yio̱w, kɔ IO cɛ na dee kɔ, IO thilɛ yio̱w. Kɔn a la mɛɛt kɛ kɔn ɛ kɔn IO. Ba ilɛ mɛɛt kɛ kɔn ɛ ka duel. Ba ilɛ mɛɛt kɛ kɔn ɛ nɛ, ɛ kɔn ɛ wur mi cɔal ɛ gar Dötut. Ba ilɛ mɛɛt kɛ kɔn ɛ buay rɔl nyaŋ. Ɛ ka inɔ kɛɛliw. Mɛɛt kɛ ni ji̱ kɔ ka̱m kɛ ni ji̱ raar. Ɛnɔnɔ cɛ tuɔɔk kä Ethiopia, kä bɛ wä Kenya, cikɛ jiɛn ci wä Kenya, kä bɛ jiɛn, bɛ wä rul bi ni mi wi̱i̱ wä lo̱ ba i̱ käp kɛn, ba i̱ ciöl, ba i̱ guanyɛ kɛn, ba i̱ käp ba i̱ yɛn, mi wi̱i̱ duundiɛn wä lo̱. Kuɛ share video, share, share jɛ. So nɔnɔ, ɛ mi ci tuɔɔk kä wä nɛnɛ, wɛ kɛmnä, ba yɛ wä kap kɛ kɛmnä. Kɛ wä lo̱k kɛ wä bia gaat muɔrɔkun bia kɛ ji̱ wä luäk. Thilɛ mi cɔalɛ ɣöö buay rol nyaŋ mɛ̈r kɛ ni yɛ. Thilɛ mi cɔalɛ a i̱ ɣöö ŋa mɛ̈r kɛ ni yɛ. Ram wee jiö nɛnɛ opposition ɛmɛ cɛ yɛ go̱r bɛ yɛ muc kɛ yio̱w, bi ka̱p kɛ yio̱w mɛ dhɛ cam ni yio̱w bi ri nyɔk bi jɛ a wäk. Mi wee ti go̱ny jɛ buny jiö jɛ ram ɛ kɔn na. Ko ba na wä na, ko kɔn na ba na wä na. Bia go̱ny kuɔr kɛm ba duec. Kuɛ pan ca tuɔk kɔ kuɔr kɛm ni kɛn yɛn kuɔr kɛm ni ti rɔɔdun. Cuɔr ɛ gat cuɔr ɛ kɔ. Kua̱r kɛmnä, tiɛ rɔ̱dun cuɔrɛ gat cuɔrɛ kɔ. My message to you, cuɔrɛ gat cuɔrɛ kɔ kɛ kɛmnä, ɛn wä bia kɛ jak wä bia gat, ɛ bia kɔ. Nɔnɔ cɛ tuɔɔk rol bucnä, kä bɛ wä Kenya run kɛnɛ muɔlä kä bɛ wä Uganda ba gat ba kɔ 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 cik bi ben ko̱r, kɔ ca gat manä kiɛn bi lo̱r. Nɔnɔ ɛ very important, yɛn ŋuanä, kɔ ŋa̱c jɛ waya mi buɔ̱mdɛ ŋuanä. Kɔakɛ nɛ ŋuanɛ kɛn ca go̱o̱r kɛ dee di̱t kɛn go̱o̱r kɛ nɛ ŋuanɛ kɛn. Kuɛ ŋa̱c kɛ jɛ gat in di̱t ti kɔn ci wi̱c yɛn cɛ thia̱k kɛ thuɔɔl, lakin ŋuɛn ti kɔn kulɛ tekɛ energy ti dee guam ti bär jäl kɛn. Ca go̱o̱r kɛn dee ŋuɛn ɔ kiɛn nyɔk lo̱r kɛn wä derɛ ŋuɛn wä lo̱r ca go̱o̱r kɛn. Ba yɛ kulɛ computer wä kɛ dee wurɛ mɛ gɔaa ni jɛn kɛ dee kɔn kɛ kac lɔɔr yio̱w tɔ bä ni kɛ Jubɛ low. Yio̱w wä tɔ bä kɛ ni kɛ Jubɛ. Thilɛ buay rol nyaŋ mi te yio̱w. Thilɛ wur mi cɔal i̱ Dutur mi te yio̱w. Thilɛ wur mi cɔal i̱ Gatwec Duel mi te yio̱w. Ca yɛ bi mɛr ɛn ji̱ dɔ̱ɔ̱r diaal thil ram te yio̱w mɛn ɛ a i̱ ɣöö thilɛ yio̱w. Yɛ ca mɛt yio̱w dɔ̱k yio̱w ji̱ Jubɛ. Ram mi kɔw yɛ mɔ ji̱ yɛ a raan Jubɛ. Yio̱w tɔ bä kä Jubɛ. A jiɛ dee la̱r yɛn ɔ yio̱w tɔ no̱o̱ŋ kɛn kä Jubɛ. Bä rɔ nyɔk ruac thi̱n run kä bä ruac thi̱n muɔlä kuɔn nɛnɛ go̱o̱r update go̱o̱r ruac mi di̱i̱t nɛnɛ cɛ go̱o̱r ni ba lat kɛ cäŋ kɛl ba lat ni ciaŋ kɔ ba kulɔ lɔc ŋuanä. Yɛ ca mɛt ɛ tɛkɛ ta̱t ciɛr no̱o̱ŋ kä maar biɛn kɛn jɔr kä ma bath nɛ kɛn ba yɛ naŋ ma lo̱r nɛ ma ar biɛn ba yɛ naŋ kɛ kɛn ɛ kac lɔr kɛ naŋ kɛn ɛ yɛ wä no̱o̱ŋ kɛ yɛ kumɛ kiɛɛr ɔ bia te kumɛ kiɛɛr kɛɛl. So jɛn dee la̱r yɛn ɔ. Ɛ kɛl kä kɛ news ti kɔn lɛl kɛ. Cu ko̱r Nathɛr, ko̱r Nathɛr tɛth thi̱n ɛ wän. Cɛ mi go̱r ɔ bä ya update kɛ jɛn i̱ ciaŋ ko̱r Nathɛr tɛth thi̱n ɛ wän bala jiɔk ri yɛ walɛ mɛ ci na yiëth cɛ thuɔ̱k. Ko̱r Nathɛr kɛnɛ ko̱r Lɔɔkä tekɛ raar kɛ ko̱r Pa̱a̱n Gak tekɛ raar ɛ gua̱th ɛ tɔ. Kɛ ko̱r Bul Bim tekɛ raar ko̱r tɛth thi̱n. Thim ba nyɔ update kɛ yɛ ba nyɔ jiök ko̱r ba jiök ni gaat tekɛ ko̱r. Na kɛnɛ ko̱r muɔ kɔn tiam ba jiök cɛ kɔn tiam. Kä mi wanɛ kɛ tiam ba jiök ca kɛ joc. A jɛn te niɛn thi̱n ko̱r nɔ. Ko̱r mi thi̱n ti yɛn cɛ bi la̱r yɛ bä la jiök ni ko̱r ti ti yɛ mi gɔaa bɛ jiök canɛ gɔw thi̱n. So ko̱r ja thi̱n kä Nathɛr. Ko̱r ja thi̱n kä rɛy Lɔkä. Ko̱r ja thi̱n kä Pa̱a̱n Gak, ko̱r ja thi̱n rɛy Mintiɛw kä kɔn wä ko̱r tɛ thi̱n. Gaat Nathɛr mi nan wä run ca rɔ wä. Ɛ mɛm ca mi gɔaa ɛ la̱r kɛn. Wanɛ thi̱n kä wä ca mi gɔaa ɛ la̱r gaat Nathɛr. Ɛ jɛn dee la̱r yɛn nɔ. So kɛl mi dee la̱r yɛn nɔnɔ kä ko̱rä kɔn diaal bi la ba bä ni kɛ kɛ wä nɛnɛ. Ɛn ko̱rä liɛŋä kɛ dual yuan ɛ telephone nɛ kä guɛy nɛ kɛ kä kuek jiɛn kä social media bä la, lakin ka ti secret ba la̱r yɛ kɛ secret ti lɛ rɔ ti kɛ ŋä di̱n ɛ secret nɛ kä ŋä di̱n ɛ secret ti kɔn kua la̱r ɛ kumɛ ti kɔn kuɛl ɛ muc kɔn ɣa̱a̱m ɛ kɛn bä la latdä. Alɔŋ jɛn bä la puk kɛ thi̱n lɔŋ mi bi la bi bä guiy. La bä guiy ni ɣöö run jɛn kɛ mia ben nä. Cu guiy ni mɛ ci tuɔɔk walɛ mɛmɛ. Mɛ in a yiëë thia̱k in a yiëë run ciɛ nyɛn cɛ thuɔɔk nɛ ci na yiëë. Lakin guiy ni mɛ bi ri nyɔɔk ben ɔ. Min bä. Plan in bä guiy ni jɛ. Cu duŋ wi̱i̱ yɛt kä US. Thiŋ a go̱n yio̱th thil yio̱th bä la̱r yɛ thi̱n gɔaa wɛɛ gɔaa ba thil cä mɛth thi̱n nɛ ŋän tɛm ɛ liŋ ka̱ŋä yɔrä kɛ garä. Ka̱ŋä yɔrä kɛ ji̱ IO kɛ Washington. Ka̱ŋä yɔrä kɛ ji̱ IO kɛ state ni thil ram ci ŋä la duɔr kɛ kɛ ca duɔr bi pär kɛ ɣa̱ ɣöö wi̱cä. Ɛ wi̱i̱ yɛn cɛ mɛ lɛ mɛ lɛ kä dɔ̱ŋ kärɛ ni cop thin dɔ̱k tɔ lar kɛ rɔ tɔ ŋa̱c ni wä bɛ jiɛk kɛ kuäär Mɛrkɛ mɛ kä bɛ jiɛk kɛ UN kä bɛ bi jiɛk kɛ cap jɛ ni ŋa̱c nɔ. Lakin ni wä tɔ kiɛn tɔ lar kɛ rɔ pa̱ny tɔ thiaŋ kɛnɛ walɛ ti mɛn wa tekɛ thin ca i̱ bi Mɛrkɛ kuɛɛkɛ. Ko jiɛk ɛ bɛ lar kac kä bɛ lar mi gɔaa mɛ ruŋ ni muɔl bi rɔ riɛl cɛ gɔaa. So wur la lar yɛ pan mɛ jiɔ yɛ wur mɛ jɛ ni jɛ kac dɔr wur mɛ ɛ wur mi ben cam jɛ mi ni jɛn cɛ rɔ nyɔr yɛt. Cɛ lɛ nä nä na wur ɛ pan ɛ liak ɛ gɔaa ni mɛ ɛ kath nhial ɛ wur mɛ muɔc kɛ thɔm ɛ wur mɛ wur nuɔɔr ɛ jɛ ni jɛ mi gɔaa lɛl cɛ rɔ nyɔr yɛl. Okay, kä Wulaŋ, sorry. John Jok, yeah, thank you so much. Cɛ wä gar Wulaŋ. Kɛ gar Wulaŋ ti yɛ wä run. Thank you so much for correcting. Gar maar kɔn mi dal a cɔl ni Nathir kɛ liwi. Mi dal mi ti ne kɛ cumal. Ɛmɛ ne ka jal a bak ni Nathir. Kɔn mi dal kui̱ ne wä Nathir puɔ̱nydɛ. Ɛ guamɛ du ɛ duŋ ci nyaŋ kɔn kui̱ ne laŋ ni Nathir kɛ liwi kɔ mi dan. Ɛ ma path Nathir kɛ liwi mi dan. Ɛ jɛn nan, ɛ jɛn Wulaŋ, ɛ jɛn Nathir, ɛ jɛn may wudɛ mi kɛ liwi rɛ ka jam ni ji̱ ki̱i̱r kɛ liwi cɔl mi dan Nathir. Ba Pa̱a̱n Gak kɛ liw mi dan cɔal yɛ Pa̱a̱n Gak kɛ ɣöö ci yio̱l ɛ bä raar ci lɛ ŋɔa cikɛ lɛ bä tiap ɛ ŋɔa. Mëë dan mëë kɛ already independent. La ŋäcnɛ ni ɣöö mi wi̱cdɛ Bentiu ba wi̱cdɛ Bentiu kɛ liw. Ɛn ɣöö tɛkɛ ma päth näk kä tɛmɛ la ŋäc mi jiɛ bul bi ŋa̱cnɛ ɣöö bɔl. So mëë dan ŋäcnɛ ni ɣöö Jikäny kɛ Jikäny bap nɛy ni kɛ. Ɛ ɣöö nɛ ŋän bi cɛy bi mɛt ni ɣöö te ɣɔɔkɛ ɛ Gaajaak ba jɛ bɛ liŋ jɛ ben mɛr kɛ mɛ. Cɛy bi mɛr kɛ jɛ kuɛy ɛ kac. Cɛy bi rɛ kuɛy ɛ. Nɛ ɣöö tɔɔk ɛ Gaajiök tɔɔk ɛ guaŋ rɛydiɛn bi kuɛy ɛ. Ba jɛ bi liŋ kɛ mɛr kɛ mɛ ko̱ jal dɔaarɛ ci jal thi̱n cä na la thiec ji̱n ɛ ji̱n ŋa. Ɛ ŋä ram mi gɔaa cä na thiec ji̱n ŋa. In my life cäŋ nɛ wän kɛ mɛr kɛ ba jɛ bi ji̱ kɛ tɔɔk community, tɔɔk community, tɔɔk ɛ party ni. Ba wä nɛ duŋ ciɛ nyaŋu. Ba nɛ jiɛn ba jɛ bi ji̱ thi̱n. Mi ram bap nɛy ri kɛ nɔ. Cäŋ nɛ ŋän Pa̱a̱n Gak bä ni ji̱ Pa̱a̱n Gak, ni ji̱ Pa̱a̱n Gak wä tekɛ kɛ, tekɛ kɛ mɛ, kä tekɛ kɛ mɛ, kä tekɛ kɛ mɛ, ŋa wuɔr cuŋ ni cuɔ̱ŋ diɛn thieŋ cuŋ ni. Cä na la lɛl nɔnɔ mi dan, la kap ni na kɛɛl. La kap ni na kɛɛl, thieŋ cä na la da̱a̱ mi dan. Cäŋ ci bur ji̱ Pa̱a̱n Gak kɛn diaal dee bam ni kɛ ji̱ Pa̱a̱n Gak, cä na la da̱a̱. This is philosophy mi jiɛn ni mi kuɛyɛ dɔ̱ŋ cä jiɛn kɛ jɛ. Ma wrong kä malec. Ɛ mi dan nɔ. So jɛ nan mi wayɛ wä lar nɔ. Ŋuɔ ŋä ram mi di̱i̱t ci ŋä gat mi tɔt biɛ päläkä mi wi̱i̱ la liŋ ka Wulaŋ ka kɛ cä lo̱ŋ ni Wulaŋ. Kä cä muc ni ji̱ Wulaŋ ignore kɛn thim yalä kɛn. Kä cä muc ni Gaaguaŋ ignore dhɔriɛn ni mi. Thil ram muc ni jɛ ignore ni wä ci duut ni ciaŋ ɛ wal thi̱n kä nɛy. Yani ciaŋ ɛ wal ɛ wä bi nɛ nyuɔth thok raar bɛ buɔ̱m ɛ te thok nɛ nɛ di̱i̱t. So jɛ dee lar yɛn nɔnɔ. Bia päläkä mi cɛ te mi cɛ duur kä tɔt ni. La mɛ ŋä correct gɔr jɛ ŋä bä bɛ kulɛ nyɔ correct. Ko na correction. I love correction. Jɛ dee lar yɛ wä nɛy di kɔn te kä Uganda. Kɛnɛ Kenya tiɛɛr rɔɔdun. Nɛy di kɔn te kɛm nä ci ko̱o̱c yɛ wä kɛm nä. Kä ŋuanä kɔakɛ ŋuanä. Kä kɛm nä diaal. Kɛm diaal kɔakɛ ŋuanä thi̱n. Especially yɛn gaarä ji̱ käny kuayɛ tha̱a̱n ni tha̱a̱n wee nan ni kuɛ la mi te mi gɔaa mi dee raar ku luny jɔw thi̱n kɛ gua̱a̱r nan dee raar wi̱i̱ yiëë thi̱n raar ku luny jɔw ca yɛ wä tha̱a̱n thi̱n go̱o̱r kɛ wee ba yɛ destroy ɛn pem män gaarä lɔ kɛ nɔ kɛ kɛm ni diaal män gaarä Pa̱a̱n Gak kɛm ni diaal wa ŋuɛnɛ wa kä wä tha̱a̱n män gaarä Bentiu. So go̱o̱r wee nɛnɛ banɛ jɛ kui̱ŋ lät kɛ wee ja ja̱ŋ cɛ yio̱k ɛ ka̱m raar naŋ kɛ kɛm ni cu diaspora. Tɛm mi lar kɛ kɛn bi ɣɔt kɛ duɔl kɛ diaspora, bi na duɔl, wä nɛmɛ kɛ diaspora, bi na tekɛ diaspora conference. Li kɛn ɛ wuri thi̱n bä kɛ juɔ ca muɔ̱ny ni program. Ca muɔ̱ny ni program ni lar jɛ kɛn ba lɛl bi ɣɔt tekɛ diaspora conference. Mɛ ba lɛl bi nuɔrɛ bikɛ bä duɔl, kä rɔɔdiɛn bikɛ nyuur. Kä diaspora wänɛ bi na ruac kɛ wänɛ nɛ ɣä ba yio̱w no̱o̱ŋ kä Jubɛ, thaban ba yio̱w no̱o̱ŋ kä Jubɛ. Ɛn ɣöö diaspora kɛ duɔl. Tiɛm bi tok kɛn ji̱ diaspora. Te pa̱ny ca tok kɛ lueek kuthnä, te ɣɔɔ kɛ min lueek kuthni South Sudan diaal kɛ nyama ŋu, ŋu ba ca wi̱c nɛn bi cam kɛ nath diaanä. Wi̱c dee mɛ cɛ ko̱r kɛ kɛlɛ ko̱r kɛ nä nuɔ̱ɔ̱ri ci nɛ nhɔk. Ji̱ ram bä ji̱n amin, amin, ba nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ nä bi na lo̱c, bikɛ wä ro̱o̱ nhial. No, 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 no. Ci nɛ bi nhɔk kɛ nath diaanä. Ɛ wee cɛ ini ca näk kɛ kua pa̱r wee kɛ cikɛ wä. Ɛn te pa̱c kualɛ gaŋ ni tha̱a̱ yieen. No, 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 no. Thilɛ kɛ nath den tɔaŋ. Ko̱ra kɛ ja̱ŋ, ko̱ra kɛ ja̱ŋ. Nhɔk wä yɛ kɛ lo̱k yɛ. Lo̱k yɛ wä thi̱n. Kɔn bi nɛ kuɔ̱, bi nɛ kuɔ̱ bɛ ŋɔam bɛ cop guäthdɛ. Kɛ yum mi bi̱i̱ du rac la di racdu. Ɛ manɛ ɣöö ciɛ jɛ. Ɛn den tɔaŋ bɛ kuɔ̱, bɛ kuɔ̱, bɛ kuɔ̱ kɛ ji̱ Juba liŋ kɛn bɛ ŋɔaŋ. Ɛ bikɛ tekɛ mɛc kɛlɛ. The last news mi gɔaa mi bia liŋ yɛn wä diaal. Mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm the last news. Mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm bä telephone ku gä bɛ ŋuay rɛy laat. The last news mi gɔaa mi bia nhɔk yɛn diaal. Kuɛ share, kuɛ share, kuɛ share, kuɛ share. The last news mi duŋ gɔaa mi bia nhɔk kä bɛ wä ben ni run kɛnɛ muɔlä cäŋ cɛ walɛ mɛ. Kä ba liŋ kɛn ji̱ Jubɛ gɔaa. Kä mi ti kä Jubɛ kui̱k ni ji̱ piny ɛ gɔaa liŋ ɛn ɛ bä larɛ. Ja̱a̱ŋ cikɛ duɔl. Ja̱a̱ŋ cikɛ duɔl kä Jubɛ. Cikɛ duɔl. Ca rɔ gany kä rɔ̱diɛn. Ja̱a̱ŋ cikɛ duɔl kä Jubɛ ca rɔ gany kä rɔ̱diɛn. Ɛ tɛkɛ li̱th mi a go̱o̱rɛ wur yɔl i̱ Puɔl Nɛŋ li̱th nɛn ti ba yiɛn dhubat ti ba yiɛn li̱th dan i̱ ca kɔn no̱o̱ŋ raar no̱o̱ŋ jɛn Puɔl Nɛŋ raar. Cɛ kɛn garɛ diaal i̱ kɔn lo̱o̱k mɛ garɛ buɔɔr nyin ŋuan cɛ kɛ gɔny kɛ diaal man ɛmɛ kuec luɛthä. Man a Kuɔl Manyaŋ yɛ gɔny kɛ diaal. Cɛ kam kuäär. Mɛ ya li̱th wä nɛnɛ garɛ buɔɔr i̱ ɣɔ̱kiɛn ti thieek ɛ kuäär ɔ. Ca li̱th kiɛɛr wä nɛnɛ kɛn. Muɔyɛ kɛ thäm, muɔyɛ kɛ thäm. Ca li̱th ca wä kui̱ nɛnɛ kɛn. Kä mɛ tem kiɛɛr wä garɛ ti ba kɛ yɛn. Ca rɔ jɔk ɛ jiɛɛn cikɛ riŋ kä Kiir kɛ piny. Ca Kiir wä jiɔam Puɔl Nɛŋ puɔ̱nydɛ cɛ yio̱w diaal cam. Kä Puɔl Nɛŋ cɛ kɛ cam ma yio̱w dhubanä ma yio̱w jiecnä. Yio̱w tëë nakä kɛ dee wee kä Mamuria. Kä rɛy lɔkä. Kä dee wee kä Mamuria kä yio̱w. Ca kɛ cam ɛ Puɔl Nɛŋ. Ɛn täädi ɛn juɔmɛ kä rɔaadɛ. Juɔk na te ben tɔ kä juɔk na te ben tɔ. Bia liɛŋ ya Puɔl Nɛŋ ya yɛn. Mark my word. Ya di rar yɛ final news ni. Kɛ this week. Ɛ wä ma next week. Bia liɛŋ Puɔl Nɛŋ ca, Puɔl Nɛŋ ca yɛn. Puɔl Nɛŋ in ani mɔ ci bi sä mɛ nä ga lɔkä. Kä ŋun nä ga lɔkä ki na ŋur. Bia liɛŋ ca yɛn. Kɛnɛ gar man ɛ wuluny cikɛ bi käät, cikɛ bi te päth, cikɛ bi te päth diɔ̱k gar ɛ karɛ kɛ nɛ luaak. Cikɛ bi te päth diɔ̱k gar ɛ karɛ kɛ nɛ luaak. Dhɔl kɛ ni gar Macar ɛ kɛn ti luaak dee pac ba dɔl kɛ ba jiöni kɛ welcome ɛ gar Macar. Kɛnɛ gar ya yɛn kɛnɛ a duɔp lɔm ni ba jiöni jɛ Puɔl Nɛŋ ɛ welcome. Mëë da̱ŋ ŋäc ni ɣöö cɛ yɛn ni wur yal ɛ cɛ yɛn ni duɔp lam. An te ni ba jiöni jɛ welcome. Koni rɔ jiök ni rɛy ɛ mac. Ba jiöni jɛ welcome ɛ Puɔl Nɛŋ jɛ rɛy wurä mɛ di̱t go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mɛ dee kuɛk rɔ thi̱n duɔ̱ɔ̱p mɛ kuɛk rɔ dee kɔ i̱ ciöt ɛ cop kä ba ciöt ɛ yɛn. Cɛ cop kä ɣöö ba yɛn bia liŋ ɛ bi tha̱a̱ŋkun ki̱i̱t kɛ next 3 months to 2 months. Tha̱a̱ŋkun ba dɔl ɛ kɛn ɛ bikɛ ɣöö ni a la cɛ ria den tɔŋ cieŋ ɛ dan cɛ la thuɔ̱k. Puɔl Nɛŋ ɛ ram mi gui̱n luak. Kɛnɛ wuluny wɛkɛ ni luak ɛ kɛn. A jɛn ɛ gɔny ni wuluny cɛ kɛ dan ɛ wuluny jɛ ni näk naath jɛ wuluny jɛ näk naath. Kä kuɛ yo̱ cɛ kɛ yo̱ cɛ bär jɛn cam wä ni mɛ kɛ piny. Haay. A lɛr. South Sudan la li̱eepi jɛ la kuun ni wee tɛmɛ nɛɛni bi na wä nä bi na ŋot bi ŋut lɛl ji̱ tɛmɛ nɛɛni. Ɛ yɛn a duɔ̱m Bol Mɛl. Bi duɔ̱ɔ̱r lɛl bi duɔ̱ɔ̱r lɛl duɔ̱ɔ̱r lɛl bɛ pɛn ŋuɔ̱t wä gak. South Sudan bi na kueth bi ŋut lɛl bi na kueth bɛ pɛn ŋuɔ̱t wä gak. Bikɛ cam ɛ yio̱w kiɛɛr bi ŋut lɛl bi Kiir jiɔ̱ɔ̱ŋ ɛn wur bɛ pɛn ŋuɔ̱t wä gak. Nɛn a luäk gar kuɔth dä cikɛ bi kään. Bɛ pɛn ŋuɔ̱t yɛn ɛ gak. Bia iliŋ. Kɛ South Sudan la riŋ inɛnɛ ji̱n cä mɛ lɛl bɛ pɛn ŋuɔ̱t wä gak. So jɛ lɛr yiëë wä ni garä. Cikɛ te thiɛr bia jɛ liŋ cieŋ kɛl kɛ next 3 months tha̱a̱ŋkun ŋuan baŋ bɛ jiɔ dɛŋ kui̱ lɛ ŋa̱c di bɛ jiɔ liɛŋ ɛnɛ rɛydiɛn. Kɛ ni wä bäkɛ nɛ rɛydiɛn. Jɛ ni lar yiëë nɔnɔ. Ɛ garä ca rɔ piɛm. Garä ca rɔ̱diɛn piɛm. Jɛ ni lar yiëë nɔ. So mi ti kä Jubɛ. At least in an te Puɔl Nɛŋ bä bɛ kɛ yɛn thi̱n bä in Kiir bä kä bɛ li̱th te Puɔl kä bɛ li̱th a Puɔl Nɛŋ cuɛ no̱o̱th li̱th diɛ mɛ ba ci jɔl yɛn ko li̱th ni kɛ rɛw. Tëëkɛ li̱th ni Puɔl Nɛŋ ti ɛ naŋ a yɛn kɛ Kiir nɛy ti kɔn i̱ ca ka̱m raar ca gɔ̱r ca tha̱a̱ŋkiɛn yɛn lɔ̱ŋ in te di mɛ. Kɛ li̱th yal bi nyɔk naŋ kɛ nɛy ti kɔn i̱ ca dee kiɛn yɛn ca lɛ wen ca wä group Puɔl Nɛŋ a ba yɛn te di pɛny group da̱r rɛw nhiam Kiir. A ciɛr kɛ wä dhaar rɛw ti ca tom kɛ kuinin. Group ni da̱a̱r rɛw cär kɛ wuɔth ya bɛy diɛn cär kɛ wuɔth ya tum kɛ kui̱ni kɛ kuɔt diɛl a nyuur kɛ wuɔth ku bɛ a tum kui̱ mɛ dɛ mi ti malaria mɛ a tum kui̱ mɛ dɛ kui̱ni a jɔ tum kui̱ mɛ kui̱ni. A la dɛ nyuuru. A tum mi ti cuŋä la ŋuan ta cuŋ kä ji̱. Mɛ tum kɛ kui̱ni kɛ rɛ ya wuɔth mɛ tum mi dɛ doktor ya wuɔth mɛ jɔ tum mi dɛ la thɛk ni nyuur kä ji̱. La dak ni la tin ta cuŋä gua̱a̱k kä ji̱ ni nyuur jɛ la bɛɛkɛ. So tɛlɛ pany garä kɛ Jubɛ bikɛ ciɛ wä dharɛ wä ti a tuɔm kɛ kuinin. Ai ka bɛy dɛ mɛ nin. Garä bikɛ ciɛ wä dharɛ wä ti a tuɔm kɛ kuinin. Komi wäthdu pal wä tuɔm kɛ jɛ tup bi nɛ gar mi kui̱ tuɔm bi la tuɔl wäthdu la tuɔl ciötdu la bi wä jal bi wä jal wäth kɛl dɛ ɛ bɛy kɛl mɛ dit ca lat. Komi a i̱ kui̱ tuɔm kɛ jɛ kui̱ na mɛ kui̱ yieth kɛ jɛ a yieth ni cɔa tuk ni a yieth ral ai ci thuɔ. Ɛ jɛ ta̱a̱ Jubɛ te pany bɛ yɛrɛ wä dharɛ wä ti a tuɔm kɛ kuinin. Banɛ liŋ dee ba liŋ rupdiɛn. So jɛn ba bi lar yɛn ɔ a lɔ jun tɛth kä wanɛ kɛ wä ko̱o̱r ko̱o̱r an kä nä thuɔɔk kɛ ja̱ŋ. Nyieny nɛ kɛ jɛ ja̱ŋ kä banɛ yak wä ja̱ŋ nyieth nyieth kä rɔadɛ. Ba iŋ mac kɛ kä Bentiu yɛn gat bi dial rɔ kä kumɛ mɛ ci dee. A wa raar kɛ Bulu kɛ a wa raar kɛ J1. Cɛ kään kä Blue House cɛ ko̱ ŋäc rɔ bɛ wä Blue House. Ko̱ ŋäc rɔ mac mac ko̱ derɛ wä Blue House yɛ yɛn ko̱ tekɛ li̱th yɛn di ba yɛn. Yɛ rɔ bar. Yɛn kɛ wä ŋän ŋuanɛ wä bä wä yiëëk na ni kä Abiɛm nɔm kɛnɛ kä Abiɛm nɔm kɛnɛ gar mujrimin diaal ëë kɔn ëë dee kään dee yɛn. Kä Jubɛ ca rɔ bar Abiɛm nɔm ba wä yiëëk nuäärä. Kɛnɛ ŋuanɛ lia̱a̱. Cikɛ wee ŋuan lia̱a̱ kɛ wee ba raan yieen kä Blue House kɛ ja̱ŋ ŋäc jɛ Blue House. Lɛr kɛ na jiäk thi̱n Blue House nhɔk nuäärä. Blue House lo̱kɛ jɛ ja̱a̱k nhɔk nuäärä. Nhɔk gaat nuäärä kɔn kɛn kɛ politician kɛ nhɔk kɛn Blue House mäni politician ja̱a̱k ni a nhɔk kɛ la ŋuan wee bi wä riŋ raar. Ɛn Blue bɛ mɛ ɛ kɛ a cu nuŋ kä li̱th ni la ba rɔ rɛ ji̱ kɛ lo̱k Blue House kɛ ja̱a̱k lo̱kɛ Blue House kɛ ŋa̱c kɛ jɛ jiɛk ɛ mi yi wä Blue House ci rɔ nyɔk kuën. Kä ja̱a̱ŋ mi yi wä Blue House ci rɔ nyɔk kuën kä ja̱a̱ŋ. Ɛ kap kä Blue House ni ci kuën nyɔk kä ja̱a̱ŋ kɛ la wa kap raar nyin ku diaal ci kuën ci kuën nyɔk. Ci kuën nyɔk mi yi wä Blue House. So ɛ jɛ bi lar yɛ nɔnɔ. So mac mac kɛ lo̱k bɛ wä Blue House cɛ rɔ bar kä Abiɛm nɔmɔ jɛn bä yio̱k ɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ŋuan lia̱a̱ kɛ kɛn ŋuan lia̱a̱ kɛ baŋ naŋ kä Blue House. Kɛ ɣöö tɛ ram mi la ŋɛɛc mi ŋuan lia̱a̱ kä ɣöö dee wä guic ɛ wut dädiɛn dee guic piny ɛ wut dädiɛn tɛ wut da nhɔk ca nhɔk ɛ kɛn. Tɛ la ŋuan lia̱a̱ thi̱n kɛ wut ya cuuth kɛn ɣöö ŋuan jɛn kɛ ɣöö bi raa li̱w. So jɛn mac mac kɛn guur ya cuuth ni gaar ba lɛw li̱w kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ba kɔn run ŋuan ɔ ba lɛ li̱w kä front line. So kɛn kä front line gaar ca rɔ ŋuɔr ŋa̱ny. Ɛn nan kur an guɛy ni di kɔn nan di bä ca ŋuɔr rɔ ŋa̱ny. Ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ko mi cikɛ li̱w kä Blue House kä dee kɛ wä li̱w ŋuan lia̱a̱ diɛ kä front line. So jɛn dee lar yɛ nɔnɔ duɔ̱ɔ̱r cɛ wee dhop. Jubɛ yɛ ril. Cɛ rɛ wä thia tuɔm kɛ kuinin. Jubɛ yɛ ril. Cɛ rɛ wä thia tuɔm kɛ kuinin. Ay ay kayɛ mɛ nin. Wä mɛ dan mɛ tuɔm kɛ mɛ jɔ tikɛ malaria. La kɔŋ tim ni ba wä du tuɔm. Ci la tim la lo̱k rɛ tek la lo̱k rɛ ba wä du tuɔm kɛ rɔadɛ. Kɛ wä la gui yɛ tuɔm wä. Ay bɛ jɛ lɔŋ. Kɛ mɛ ay jɔr piny ɛn tikɛ dum mɛ kualɛ kuɛ rɛ cuth diktor ŋuan an bɛ tuɔm. La ŋäc yɛ ba yieth rɛ pac la jɔl lɛ yuk kac la jɔl lɛ kac ka̱n yieth la jɔl lɛ yuk kac ka̱n yieth lɛ yuk kac ka̱n yieth ɛ wuɔth du la ŋäc yɛ ba wuɔth yieth rɛ di. Ay Jubɛ lɛ yɛr ɛ wuɔth ya tuɔm kuinin. Ɛn ɛ bia niɛn kɛ mal kä bia but kɛ mal guath ni kun dial kuɛ bi ri dan kuɛ la share. That's the most important. Kɛ ni ti lar yɛn tɔ kɛ wun nɛ Bol Paul Nɛŋ kɛnɛ group dɛ ni ya kuëŋ kä lany ɣöö ca kɛ moc kuëŋ in kɛ ba kɛ tuɔm kä group dɛ kɔŋ lɛl mɛ jɛ rɛ ba tuɔm bä ca lɛl wee ba tuɔm bä tɛ ri pany la guic ram ti ram ni wuɔth dɛ kɛ ba wuɔth dɛ ji̱ yɛth. So tɛ pany ka thin nɔ. Nɔnɔ news nyin Paul Nɛŋ. Guic ɛn luak news ti ɔkiɛn kɛ gaat kɔn ba na kapä kɛn ti a ja̱ wee ba ji̱ ba na wä kapä kɛn kä Uganda kɛnɛ Kenya. So kɛ gaat kɔ a jɛ kɛ rul buny ni kɔ ba gaat kɔ kɛn ba wa ya mi wa wen trap kɛn ba wa in trap ba jakä wä cɛ bi wä ko̱r kɛ cɛ bi jal gɔaa ba ko̱r ca jɛ kɛ yow kɛ yow kɛ rul buny ni ka rul buny ni lakin ba go dhɔl ba duec kɛn ko kɛn lɔr duec kɛn ko mɛ jɛ li yow ku mu yow la kɛ mu ra ba duec ba yow ku mac. A jɛ bɛ la yɛn ji̱ kɛm ni mɛ a yow do kɛn kɛ cɛn ta la kɔŋ a duec ni bia yow kɛ mac bia wä juc. Ba jɛ ni dee kɛ yio̱kun cikɛ yio̱kɛ. A jɛ kɛ la no̱o̱ŋ ɛ yio̱kɛ kɛ bia wä tuec wuɔth bia mɛk yɔr wi̱i̱dɛ ni tuŋ da̱rä wä ni bia jiök ku yio̱w ti ŋun bia wä yɔr ba mɛk to̱r ni wi̱cɛ ni ba jiök ŋun yio̱w. Ba bɛ ku wä ba jiök ku loc jɛ wä nyɔk kɛ no̱o̱ŋ mɛ yio̱w puc. Wä kɛ jɛ wiaa bia yɛn bɔy rɔl nyaŋ kɛɛl kɛ wiaa bia yɛn mɛ ji̱ ran bɔy rɔl nyaŋ mɛ thuɔɔk puc. A jɛ bä kɛ ni bɔy rɔl nyaŋ kɛ mɛ thuɔɔk puc mɛ gat wec jɛ bä kɛ ni gat wec duɔl. So bia yɔr däär wec bia yio̱w kɛ naŋ kuɛ ŋun ɛ lo̱k kɛ ya no̱o̱ŋ yio̱w. Ba la ka̱ŋ dee kɛ yio̱w bia kɔn ɛ tuec bia yio̱w kɛ naŋ. Ɛŋu liɛpɛ ni ɣöö bɛ jɔl kɛ ko̱o̱nɛ kɛ ba jɔl kɛ yɛn ni kɛ ŋu ba kapɛ bia nhiar piny cäŋ kɛl ɛ wäär bia käp bia nhiar piny bia yio̱k ɛ naŋ bia kɛ da̱k thɔŋ bia nyin kun cam kɛ yio̱k ŋa ma kɛ yio̱kkun. Kɛ yio̱k ŋa kɛ yio̱kkun dee bä kɔk kɛ yio̱kkun ma kapɛ ni bia duec bia kɛ naŋ kɛ yio̱k kɛ jɛ. Ram ɛ ci no̱ŋ yio̱k kɛ kɛmɔ wee no̱ŋ yɛ kɛ pany ido wee no̱ŋ yɛ kɛ di̱mɛ wee no̱ŋ yɛ thar pam kapɛ yɛ yio̱k kɛ jɛ duay yɛ bia yio̱k ɛ naŋ kɛ yio̱kkun thil ram bi yɛ thiec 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 ɛ yio̱k ni thil luk. Muɔ nu yɛ kä Kakum bä ka̱p yɛn kuɔn yɛn wäär kɛl bia go̱r bia go̱l bia käp kɛ ŋur bia duac piny bia yio̱k kɛn mac kɛ yio̱kkun cikɛ yio̱k ran. Cuɔ lip ni ba ca lär yiëë den tɔ̱a̱ŋ nɔn dee wä thil ca̱p raan kä yɛ wä yio̱k ti a nööŋ ti kɛ yio̱k kɔ duac ni bia yio̱k kɛ naŋ ti a ŋu mi go̱rɛ kɛ jɛ. Cuɔrɛ jɛ cuɔrɛ kakɛ jɛ jiɔ jɛ ɣeec bɛrɛ. Gua̱a̱r raan yɛ wä gua̱a̱r yɛ wä tɔ̱ɔ̱c thi̱n ɔ bia go̱r ɛ gɔaa bia thol dhɔl nyiŋ ɛ gua̱a̱r bɛ dup bia bɛ duac piny gua̱a̱r no̱o̱ŋ ɛ yio̱k bia kɛ naŋ yio̱k ɛ yio̱kkun ŋam ɛ thiec yɛ kä kɛm ma ti a kɛm ni yɛr ɔ bi ji̱th ŋam wä thiec ni yɛ. Tiakä Uganda mi dua̱c yɛn kɛm Uganda ba wä yɛ jɛn in a bä kueth. Ba wä kä ba dua̱c ba yio̱k kɛ naŋ bä wä ta yio̱k na ba yio̱k naŋ ɛ ŋa thil ram yikɛ nen. Bia wä ga̱a̱c yɛn diaal. Ni walɛ bia nyin kun da̱c yɛn ŋuan pɛl pɛl ma tiɛn ni pɛl pɛl yɛn ŋuan ni ŋu diɛn rɔ ja bia la dɔarɔ. Welcome. Jɛn bɛ bɛy South Sudan bɛ cɛrɛ kɛ wuɔth ti ca tuɔm kɛ kuinin. Welcome to motivation awareness. Wala tuɔ ban lɛ jiɛ run kɛ run waŋ run mɛ wä news bɛ kɛ ben bɛ yɛ lɛ nyɔk kir kɛ kɛ news mu kɛ wä ben bakɛ ni walɛ kɛ bɛ kɛ nyɔk luɔy ni walɛ bɛ kɛ nyɔk repeat bakɛ ni walɛ bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl.